Malawi Brief. Limpopo FM idipasira nkhanga zaona ndi Comrade Ntanywa mawa walachinayi pa 23 July 2026. Ndinali nazo noti ndibwera ndi breaking news zulo koma mwazizizi chilipo chimene chinachitika ndiye zinalepheresa kuti ndibwerese nkhani imene yafika, nkhani zomvetsa chisoni, nkhani zimene dziko sitinayenereka kuti tizipitirira tizimva. Ndinanena kale kunena kuti ngati pamene pali choyipa chikupitirira kuchitika, ine ndizibwera ndikuyankhula. Cholinga changa ndikufuna cholinga choti anthu asinthe machitidwe a zinthu. Tiziba komano tikaba tiziona kuti kodi zikugwirizana ndi nyengo imene tili, kodi mu miyezi 10 imene tili ndi zimene tikupanga ifeyo anthu kunjaku akukondwa. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti Amalawi akusangalala kunjaku chifukwa chonoti kuli chimanga chokudya, komano pali vuto limene likufunikabe likonzedwe. M'matumba mwa Amalawi ochuluka mulibe ndalama zimene zizi ndeti saname. Tikhoza kumaona azibale athu ena akupanga mabizinesi, ndikumaona ngati aliyense ali chimodzimodzi. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti Amalawi ochuluka ndikuyankhula pano m'matumba mwawo mulibe kena kalikonse. Chimanga ndi chimenechi anthu ali nacho chokulula, ndipo pangani ya chimanga apa ndimafunanso ndichenjeze Amalawi kunena kuti malinga ndi ona za nyengo akunena zonoti nkutheka kunena kuti kumene tikuloweraku tikhale ndi mavuto a njala. Ndimafuna ndipemphe kunena kuti tiyeni tisamale chimanga chathu chimene tili nacho, tisapupulume kuchigulisa chifukwa sitikudziwa chimene chibwere kutsogoloko. Choncho ndipempha Amalawi onse, chokudya chimene muli nacho, kandi makaka, kandi nandolo, kandi ngalingonda, kandi soya, chokudya chimene mukudziwabe kuti ichichi munyengo ikafika tiyenereka kupanga phala kakutani kukazinga nkumadya, tiyeni tichisamalire. Choncho chigawo chakum'mama wako ndifuna Amalawi ndikugayireni zimene zachitika dzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Kukusimikizirani kunena kuti Mai Jenny Ansa amene ali Vice President a dziko lino amenewa dzulo lomweli achita ngozi. Dzulo lomweli galimoto yawo imene anakwera mwadzidzidzi inangopezeka zonoti ya patayala. Timafuna tipemphe kubomako kunena kuti tiyeni magalimoto azisogoleri athu akuyenereka kupangidwa cheki, akuyenereka kupangidwa service kuti pamene akuyenda anthuwa azikhala safe. Choncho tithokoze Mulungu wakumwamba kunena kuti sanavulale, ali bwinobwino. Tipemphe kuboma kunena kuti magalimoto khanda nduna za boma pamene akuyenda kunyamuka kupita kwina kulikonse, tiyeni tionesese kunena kuti magalimotowa ali bwinobwino kupewa ngozi za pamsewu. So dziko timafuna tilidziwise kunena kuti Mai Jenny Ansa amenewa akanatha kuchita ngozi chifukwa cha kupha kwa teyala kumene kunachitika mwazizizi nthawi imene amadusa nchewu kuchoka kulilongwe. Choncho tati tikudziwiseni Amalawi nonse chifukwa mwina mukanangodabwa kuti kwachitika zina zake kuti zachitika motani. Tikukumbukira dzanali ndinabwera
ndi kuyankhula modekha usati kuyankhula moyankhula monoti kudana ndi munthu, koma tinayankhula modekha kuti zimveke bwinobwino kwa anthu. Choncho chigawo cha kumama kuno ndatiso ndibwere kunena kuti ndili okhumudwa kwambiri, ndili okhumudwa, and I got the evidence imene I can produce. Ndili okhumudwa kwambiri. Patatha nthawi yayitali olemekezeka amchacha amene akugwira ntchito ngati regional governor wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumwera. Ndizomvetsa chisoni lero kukapezeka zonena kuti akufuna kuchosedwa pa udindowu ndi olemekezeka a Chimwemwe Chipungu. Tikuyankhula pano olemekezeka a Chimwemwe Chipungu atenga Mr. Mlotwa amenewa kuti akaonese a president a chipani cha DPP a Peter Mutharika, ndipo akufuna a Mlotwa ndamene atenge udindo wa regional governor. Moti tikunena pano a Mlotwawa akukhalira ku lodge ya a Chimwemwe Chipungu komwe amapangira ma meeting awo kwa 3 days. Cholinga chenicheni ndi chakuti akufuna azakhale vice president wa 2030. Abale nonse omwe mmakonda chipani cha DPP, khalidweli ndi labwino limene likuchitika. Sindikudziwa kunena kuti kugwebana kumene kukuchitikako kwenikweni zikukhala bwanji anthu a nyumba imodzi. Why can't we just sit down kwatenga amchacha ndi kukhala nawo apo ngati pali ma differences? Tikumva kunena kuti angakhale amchacha akukanizidwa kuti apasidwe contract ku sugar company. Munthu amene amayima usana ndi usiku kuteteza Peter Mutharika lero watengedwa mchacha kukhala chidole cha anthu ena amene angakhale ndi tsiku limodzi sanapite pa ground ndikukampangira campaign Peter Mutharika. It's very unfortunately kunena kuti I'm not happy with what some other officials in DPP they are doing. I always said I'm one of the person who fought for this thing, and when I see people in DPP fighting each other, I feel shame and I feel very disappointed. Ndilo khumudwa kwambiri chifukwa olemekezeka mchacha anathiridwa mikozo 5 liters ya mikozo. Nkhani yake I love Peter Mutharika, kuteteza Peter Mutharika. Amchacha kumangidwa lero, amchacha asanduka chisiru cha anthu ena ku chipani cha DPP. Akuluakulu ukakhala pansana pa njovu usamanene kuti kunjaku kulibe mame. Mzanga wa Bakiri TV amayankhula mawu nthawi zonse kuti history is the best teacher. Tinali ndi chipani cha MCP, kunali anthu akhalidwe ngati mmene akupangira olemekezeka a Chipungu, a Richard Chimwendo Banda. What happened? Mulungu anapanga mmene anapangiramu. So history is the best teacher. Tikuyenereka tizitengera phunziro pamene nzathu wapundwa, ifeyo podusa tikuyenereka kulambalala mbalimo. Tikatero ndiye kuti tiziteteze. Ndikuyankhula mofasa ndi modekha. Ndi zinthu zokhumudwisa kwambiri as I'm talking right now, kunena kuti kodi tikaononga chipani mawa mufuna
anthu muzalembeso ntchito ndi kung'amba kukamwa kufuna kuteteza chipani cha DPP chifukwa chonoti anthu chipanicho akuchikonda. As I'm talking right now, ndifuna ndinene kuti mukupanga mistake ya bwinobwino imene anayiona amuna awiri and a half. Mistake ya bwinobwino, chinthu munachitenga chili m'manja mwanu koma mwayamba kuchidoda, mwayamba kuchiseweresa. Only 10 months amalawi. Ndifuna ine muzindisatira ndikamayankhula. Mwalembedwa ntchito pa kampani, mwangokhalapo miyezi 10 pa kampanipo, mwangokhalapo miyezi 10 pa kampanipo, mukapezeke zonena kuti inuyo mwagula magalimoto 6 pa kampanipo, mwakhalapo miyezi 10 simagwiratu ntchito. Zinthu sizimakuyenderani mzaka zimene zachokazo. Mulungu akupasani ndaliso, akupasani ntchito. Kumanga nyumba mosadziwika bwinobwino, kodi anthu sakufunsani kuti simagwira ntchito, mmangokhala. Lero mwangoyamba ntchito miyezi 6, kodolo a kampani sakuchitani audit. Magalimoto 21 maflat liners amene alowa mziko mwathu abwera ndi achimwemwe chipungu, ndalama zake zikuchoka kuti? Foot soldiers amene akuzitcha a DPP akufutika usana ndi usiku. Tikumva kumene kwa shumba kulira, tikumva kumene koma activist osiyana-siyana. I cannot mention everyone, koma usana ndi usiku tikumamva ma activist akudandaula kulira. Ena afika paja pongokhala chete kunena kuti akuziwa ndi Mulungu, koma anthu tikuseweresa ndalama kunjaku kukagula magalimoto 21. Kodi dziko lathu tikulifunira zabwino? Ili ndi funso lopita kwa azisogoleri. Dziko lathu la Malawi timalifunira zabwino? Kodi kundale ndi kumalo kumene tiyenera kupita kuti tizabera anthu osauka, kapena kuti tikonze dziko lathu likhale bwino? Taona ni muliri umene watigwera mdziko mwathu, umene I can mention it kuti ndi muliri umene watigwera mdziko mwathu. Amalawi ochuluka athamangisidwa kuchoka ku dziko lija la South Africa. Oseacha abwera kuzakhazikika mdziko. Azipanga cha ngati ntchito yathu ife atsogoleri ikhale yomangotenga ndalamazo ndikumapita nazo koteroko, ndalamazo ndikumapita nazo koteroko. Ife tikuvutika koma tinasankha kungokhala pe kunena kuti timsire Mulungu kuti akhale Mulungu ndamene amadziwa. Kumaswala sopo ukamayenda pansewu okuziwawo, kodi akomredi Ntanyo mpaka lero kuti mpaka lero ndipempha azisogoleri kunena kuti tisaononge chipani cha DPP mwadaladala. Tisaononge chipani cha DPP mwadaladala, tisanong'oneza bondo. I do understand that politicians, they can move from this party to another party. They don't have a problem. Even if their party is not doing well, kuchoka huku kupita huku, kuchoka huku kupita huku. Akamalengeza ama nina kuti ndofuna ndikagwire ntchito ndi boma. Ayi, sukagwira ntchito ndi boma. Akuchita kumene kuli ndalamako kuti akapitirize kuba ndalama. So cheni khalidwe limeneli tilisiye. Uthenga wanga upite kwa a president Apito Mutharika. I always said I love you, I shall protect you.
legacy yanu ikuonongeka. Nkhuyu zodya mwana zimapota wankulu. Ndi chifukwa chake anthu akapanga zolakwika otukwanidwa amakhala Peter Mutharika. Pamene Peter Mutharika sakudziwa china chilichonse chimene ana akuchita. Pempho langa olemekezeka a president, you need to address this thing ndi azisogoleri anu kuchipani cha DPP. Now is getting worse and worse, worse and worse. Why I can't mention awo? Ndi chifukwa chani sindikuachula awo? Ndi chifukwa chani sindikuachula awo? Ili ndi pempho langa azisogoleri nonse ku DPP. Mukhoza kundida kunena kuti ine ndinolakwisa, koma I'm collecting you kunena kuti ma mistakes amene anzanu anapanga simukuyenereka kuapanga, and it's too early. 10 months, 21 tracks. I ndikuti amalawi na also akufuna matumba mwawo mutakhala kena kake azipanga ma business. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ambuya kudalise na zisogoleri nonse a DPP, ndipo utenga umene unda upereka ukufikeni nkati mwa mtima mwanu, osati mokupsya mtima, osati mondipsera mtima, osati mondipangira ziwembu, komano muone utenga ukunena kuti komatu mwanayi akunena zoona zimene akuyankhulazi. Kunja akutu ni mayankhula anthu akuchikonda chipani cha DPP. The only problem anthu akungoyang'ana pa sima yokha, komano anthu amene anapita ku skulu sakuyang'ana sima, akuyang'ana nsimayo, komanso akuyang'ana kunena kuti even us, we want to make some development, we need to open some small scale of business. Ndi akaona anthu ena akupanga chonchi, mitima imakhala yowawa. Ndikufunire nzabwino zonse chigawo cha kumama kuno. As I promise you Malawians, kunena kuti I will come again kuti ndipitiriza program ya Nkhanga Zaona pamene ndinalekezera kuti tidziwe kuti kodi Captain Mlomo ndi ndani, kuti nanga zinakhala bwanji kuchikangawa kucha. Ndibwere ndi program imeneyi chigawo cha kumadzulo. Ambuya akudalise nonse wherever you are. Olemekezeka President Peter Mutharika, I love you, I shall love you with all your family and also amene mmagwira nawo ntchito ndidzakonda, koma ndidzadana ndi zoyipa zimene azichite. I love you all Malawians. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM.